Ki te kore te Māori e kōrero i te reo Māori, e whai rānei i ngā tikanga Māori, ā kāti, kua rite kē rātou ki te Pākehā. Koirā tā Chris Winitana, te kaituhi i te pukapuka hou e kīia nei ko Tōku Reo Tōku Ohooho, i whakaterehia ake nei i te whare miere i te rā nei. Kei a Irena Smith tēnei pūrongo. Ko te reo te mauri o te mana Māori. Nā reira ka pēhea mēnā kāore ōu reo? Kua tae mai te wā, Ngāi Māori mā. Āhea ka puta te ngeru i tāna pāhi, tāna pēkene? He kaiako a Chris Winitana i te reo Māori me ōna tikanga. Nāna te pukapuka nei i tuhi i roto i te reo Pākehā me te reo Māori. Tēnā kōrua. Mehemea kai te hiahia kia kī katoa koe i te mauri tiaho o mātua tīpuna, kōrerotia tō reo. Ka mutu. E kōrero hoki ana te pukapuka nei mō ngā pakanga mō te reo me ngā hua kua puta pēnei i ngā kura kaupapa Māori. Engari hei tā Chris Winitana, Ko te pakanga nui tonu kei waenga i te iwi Māori. Ka noho rānei ki roto ki tētahi wāhi kē okioki ai tātou i roto i te whakaaro, kai te kōrero ahau i tōku nā reo, kai te ora te reo, ā tā ki Rūkahu. Engari he kōrero kāore e tautoko ana e ngā kaikōrero i te reo Māori. Ko koe, kei roto i a koe tēnā, tēnā i tōna Māoritanga. He maha kē nā tangata kare mōhio ki tō rātou ake reo, he Pākehā rātou? Kare au i kī kai te hē, kare au i kī kai te tika. E mōhiotia ana te whānau Winitana mō ā rātou mahi whakaari i ngā pūrākau pakiwaitara a te Māori. Me kī he whānau e whakatinana ana i ā rātou kōrero. Irina Smith, Te Karere.